Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat yang mewakili Camat Pancarijang, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati Bapak yang mewakili Danramil, yang kami hormati Bapak yang mewakili Bapak Kapolsek, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, dan yang kami takzimi alena Gurunda Al Ustadz Sudarman Dauleng, serta hadirin wal hadirat yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemmukki si pada nappetotoro siruntu-runtu ri onroang mabbarakkae. Lelleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi apoleangetta ri onrongnge, seddi tanra mappoji lao ri malebbi'na Nabitta. Sehingga insya Allah engkaki matu sibawa tama ri suruga pammasena, insya Allah. Narampe Nabitta na hadise'na, "Man ahya sunnati faqad ahabbani." Nigi-nigi patuwoi sunnakku, naseng Nabitta, sitongeng-tongenna napojika tu. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pojika, naseng Nabitta, sibawaka naseng tama ri suruga pammasena, insya Allah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya di akhirat kelak, insya Allah. Ilalenna iya wenniwe, to sukkuru iyaro mauli'e tania to perayaan. Pabbennengnge perayaan mauli'e, taccicemmi mammauli sitaung. Nah, niki alhamdulillah, weddikki mammauli tabbekka 10, iye, ilalenna sitaungnge. Apalagi ko engka mettoro saisanna sijisselletta, magala lellung mauli. Napuji lo maringkalinga. Ya. Na iyaro ko tollo mammauli, ekka 10 tahadiriki dalam 1 tahun itu peringatan maulid, itu luar biasa iya ko yulle male ciddi naipagau nasiba madeceng. Aga iyaro sining tomatoa malebbi kengke hadere? Dua mo. Saya mencoba menyampaikan salah satu ayat Allah di dalam surah Al-Anfal ayat 32, 33. Asbabun nuzul ayat ini, sebab turunnya ayat ini, wettuero terjadi perang Badar. Orang-orang musyrik itu samanna engkai natentangi Puang Allah Ta'ala. Iye. Termasuk Abu Jahal wettuero makkeda, "Iya pale ko tongeng-tongengngi iyaro korangnge pole ko Puang Allah Ta'ala, panonnoni naseng iyaro bosi batu." Panonnoni bosi batue, iya ko naseng tongeng-tongeng iyaro korangnge naseng pole ko Puang Allah Ta'ala. Pada waktu itu, de' nanonno bosi batu. De' nanonno. Nasenni alena, padahal inya mengira Al-Quran itu bukan Datangnya dari Allah, tapi nasengi karya ale malebbina Nabitta. Nah, tabe. Iyatu Korangnge, sebelum saya lanjut dulu penjelasannya ini. Iyatu Nabitta termasuk nabi yang ummi. Iyasengnge nabi yang ummi, tak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Rasulullah itu. De' tu nissengngi maroki Nabitta. Iya. Magi de' nissengngi maroki e? Hikmana, bennengnge macce maroki Nabitta, malempu pajjello'na kapere'e makkeda Muhammad mibbuai Korangnge. Ini hikmah. Makanya Nabi itu dihilangkan kepintarannya untuk tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Makanya Al-Quran itu napala metto Nabitta. Iyatu yampengi Nabitta, salama engka Nabitta, degaga tu Quran. Tidak ada Quran secara tertulis, tidak ada. Nah, iyanatu sining tomatoa malebbi kengke hadere, iya wettuero makkapala mi tauwe ko engka melo mangolo lokko Nabitta, makkapala. Tidak lama kemudian megani to mapala Korangnge, mate Nabitta. Pada akhirnya laui mangolo alena Sayyidina Umar, ya, lokko Abu Bakar. Makkeda, "Kega pada iya ko yokini Korangnge?" Makkedai Abu Bakar, "I jolo, deji nengka napparentangi Nabitta tu yoki Korangnge, de nengka." Nike makkeda sahabangnge, "Pekkuni ko cappui pakkapala'e. Iya ko de nayoki engka mesa aya'na Puang Allah Ta'ala teddeng." Makkeda, "Pekkuni, de apa je nengka nassurangi? Ini adalah bid'ah." Nah, ero bid'ah. Apa de nengka nassurangi Nabitta ero makkeda oki Korangnge, de nengka. Kumpulu Korangnge, de nengka. Tapi mengingat megangngi decenna yakko yoki, ina iya jana. Maka ini bagian termasuk bid'ah hasanah. Nah, sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi, tidak pernah diperintahkan. Tapi sahabat ini mengambil keputusan, nasaba magai, yakkitaurengngi yako cappui pakkapala'e, mati di medan perang, pada akhirnya engka matu aya'na Puang Allah Ta'ala lennye. Maka terjadilah penulisan Quran pada waktu itu. Yolli ni tau engka na moki i Korangnge okko palapa karomae. Engka to moki iyaro aya-aya'na Puang Allah Ta'ala okko daun-daun kurma di batu. Nanti pada masa Utsman, barulah terkumpul lembaran-lembaran ini, makanya Al-Quran itu dikatakan Mushaf Utsmani. Yasengnge mushaf lembaran-lembaran yang disatukan. Nah, itu pada masa Utsman. Makanya itu Korangnge yasengngi Mushaf Utsmani. Nah, lisu kape menang ya Korangnge. Iyaro Abu Jahele dengan kaum musyrikin yang lain makkeda, iya pale ko muasengngi makkeda itu aya'e pole ku Puang Allah Ta'ala, panonni bosi batu nu naseng. Dia menentang. Tapi pada waktu itu, de napanonnoi Puang Allah Ta'ala. Magi de napanonnoi Puang Allah Ta'ala bosi wettu iro? Bukan berarti ayat Quran itu bukan datangnya dari Allah. Tapi nonnoi aya'e makkeda, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala de napanonnoi paccalana siddi kampong narekko engka ko Muhammad ri tengngana kampongnge. Nengke Nabitta wettu iro. Nabennengngi diga Nabitta, na tentu napanonno Puang Allah Ta'ala. Hujan batu dengan permintaan orang musyrik. Tapi de napanonnoi Puang Allah Ta'ala. Bukan berarti Quran itu adalah karya Muhammad. Niki engkai Nabitta kuro wettu, makanya turungngi aya'e. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." De napanonno paccallanna Puang Allah Ta'ala siddi kampong narekko engka ko Muhammad ri tengngana kampong. Yang menjadi persoalan, pekkoni pale makkukku Ustaz e? De niga Nabitta. Banyak cara untuk menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk apa? Bersalawat. Iya. Insya Allah itu salawat luar biasa barakka'na, masakka, masagena, namaluang itu barakka'na. Termasuk apa? Orang yang selalu bersalawat, Pak, insya Allah dijauhkan dari berbagai macam bala. Itu salawat. Mala wettukku mappesantren, makkeda gurutta, iya tu salawat embo, agi-agi puniakang, insya Allah. Itu barakka'na salawat. Yang menjadi persoalan ini turun mammulu, kasiaga salawat tasesso. Alhamdulillah. Tapi ciddimi makkeda 1000. Itu. Iya, ko engka mulle mala akka 100 na sesso siwenni, itu luar biasa. 100 sesso siwenni. Apa makko iye? Iya, ko engka mulle malai sare itu baca salawat e, istiqamah, apakah 10 kali, 100 kali, apalagi sampai 1000 kali. Satu pembuktian bahwa saudara ini betul-betul cinta pada Nabi. Inaro jolo siddi. Apa iya nengka kallolo de napaja narampe siddi cewek, perlu dipertanyakan itu, mungkin ada cinta. Makko to tu ko janda tu rirampe duda. Kasi cocok moje tu. Iya ko janda jatah untuk duda. Dan duda itu ya diperuntukkan untuk janda. Pada-pada mui. Iya nengka tau de napaja narampe bakkuna ko sipulung-pulungi tau, ai napoji bakkuna iya tu. Itu. Iya nengka tau de napaja narampe waramparanna, poji waramparanna itu. Makkotoni ro ko yaseng ale mappoji loro Nabitta. Samanna masaraki ko de nengka irampe-rampe asenna Nabitta. Inilah barakka'na salawat e. Jadi, ko engka to turi malai sara, masarai nasedding ko de nassalawa itu sesuai, manennengi ko nallupaiwi, kan itu tanra cappoji na itu. Nia ko makkani te tanra poji, insya Allah tamaki matu suruga sibawa ale malebbi'na Nabitta. Ya, ini hadis yang saya sampaikan dari awal. Makanya tabe, ditutu namarigaga yoki okko kamara'e. Sudahkah Anda berselawat? Itu untuk mengingatkan apa makkui sebenarnya, tabe. Iyaro yasengnge keajaiban, iyatu keajaibangnge, de napanonnoi Puang Allah Ta'ala keajaibanna, kekuasaanna tanpa melibatkan usaha manusia. Ini perlu dicamkan dengan baik. Itu. Jadi kongka tau, Bu, tabe, tacoba-coba megere. Iya kongka tau taruntu, umpamanya lima anakna, 10 anakna, semua sukses, tana-tanai gere, aga usahana. Dena mungkin makkeda de to tu gora-gorangi ai. Dena mungkin. Itu contoh lo waleki biasa orang pe ko Amerika. Engka tau enneng anakna semua sukses. Utanaiwi ro bapak e makkeda, "Aga tagoreng anakta ro ennengngi sampai semua sukses dan patuh?" Ternyata jawabannya, "Oh iya naseng iya ustaz, anakku enneng iya maneng timpui. Iya ko timpu anakku, tungke pattimpuku lo pattungkeki salawat." Iya natimpui, Allahumma salli Muhammad. Makanya naseng de upalabai emma'na timpui. Iya, apa naseng, yapo iya usarai metto, kangka metto ji tindo makurassara. Tapi dega koi. Pak dito wissengi. Yapo naseng iya usarai metto. Anak pertamaku saya coba suapi dengan salawat, upattungkeki ternyata wita wassele'na. Upatterru sampai anak keenam saya. Iya mana timpu anakku. Engka naseng anakku cidi makkeda, "Bapak, macca nak je timpu ka dijanga nak. Biar ko sudah bisa suapi. Iya pettimpuki nak salama ullei magalakka, meloka melolongengi barakka'na salawat." Atu. Engka toro maderri utanai sini teman-teman bikin ke hadiri, ilita anakna sukses dan berhasil, ternyata de'na mona wenni-wenni moto mattahajud maddararing, hanya doanya untuk anaknya saja. Katanya apa tu? Itu isengi moto mattahajud, jama-jama loppu ya tu moto mattahajud. Ini tu yampengi tahajud, palala tu mulai kontinu wenni-wenni. Iyami mega tahajud bulanang, metomi mangarisang. Metomi maggocca te. Maggocca te baja moto si. Ko de si napakenna nasai, mattahajud mato ka de to nenre. De ga cappu maneng toi, de to tapakenna, de to kalolong appalang. Iya. Iya magukke, Pak, ko de tassala mega to mattahajud, iye. Iye cedde-cedde sampai 1 bulan ke depan. Apa engka calon bupati. Ina riaseng tahajud 5 tahunang. Nah, itu. Pada moto maneng te mattahajukengngi, ya, calonna. Ya, anekia melo tulunga aja lalo ga sisala-sala, pada nasengngi nangi paccama. Kade, aja lalo ga sisala-sala gara-gara toddokang. Pole ka maccarama ko Tancumpurai, menre i Pak Desa sambutang, makkeda engka naseng tau, gara-gara attoddokang naseng nassara binena. Kala manengka. Mabbere sambutang ro. Sisalai naseng pendapat, sisalai melo ipile. Sekalinna menre ka maccarama, upodangngi adakku, iyanatu tau Pak Desa, tau kaminang rogi. Melo pamilu tau, apa gara-gara toddokang, napaja mattoddo. Degaga adakku, inatu tau mattungka rogi. Apa massarangngi jadi paja mattoddo. Adakku iyanatu yaseng tu gara-gara pamilu attoddokang napaja mattoddo kasi. Iya, niga suroki. Makanya idi tolloi mammaulu tabe. De siseng tu napoji Nabitta sisala-sala de napoji. Poda memani. Mala yakko engka to memmewaki sisala, tapodangi makkeda sappo, aja to sisala. Ri sesena to melo e metto makanja. Iye. De namelo isammu ko engka to memmewa sisala, podang metto makkeda taddampengka de tia mi sisala. Iya pole koi dicacca ka idi nacacca ka de ucaccaki tettaki upoji. Iye, apa makkoro Nabitta. Iye, kega buttinna? Wettunna Nabitta sini tomatoa malebbi kengke hadire. Lagi berduka, terus dia menuju ke Taif. Pa itu Nabitta wettunna mate benena, de nametta mate siamurena. Iyaro pattujunna Nabitta melo ibbura-burai wiro rasa dukana. Padahal lawi ko Taif. Ternyata lettu koro lo to mirempeki. Itu. Wettunna namirempeki apa tellu punggawa ambo kampong nalawi mappermisi. Iya, okkoro Taif. Makkeda, "Iye tabe, iya'na nasuro Puang Allah Ta'ala palettu'i agamana." Makkeda ro ambo kampongnge, "De nagaga tau lengnge na idi nasuro Puangnge." Maga tasedding. Neke Nabitta nappitangngi asabbarakenna, nasappuru arona, keda, "Iye taddampengka pale taro najokka." De namacai. Lettu siokko ambo kampong nomoro 2, makkeda, "Aga kareba, Ndi?" Makkeda, "Iya nasuro Puangnge palettu agamana, tapalaba mukka ka?" Makkeda, "Iya ko idi memang nasuro Puangnge nasa palettu agamana ko kampotte, maruttungi nasa bocco'na tana Mekka." Aga bettuanna ro bocco'na tana Mekka? Maruttungi nasa Ka'bah. Maddesi. Terakhiri engka ambo kampong inaro kaminang masegga yaseng Abu Yale. Depa namette, nappi mi mette, tappa makkeda mini Abu Yale, "Aja nembo muanenna, apa ko pura ko wewada, de naga to wedding wewada lengi." De namette Nabitta nak de. Bayangkan iro. Aja nasembo muanenna, aja namette, apa iya ko pura nasa wewada, de naga to wedding wewada lengi, lisunu addeno. Sekalinna madde'i, nasuroni pakkampongnge lellungngi narempe Nabitta. Inaro wettunna irempeki, malewa tengkalinga curitae, wettunna narempeki Nabitta. Apa yang terjadi? Datanglah Jibril menawarkan pada Muhammad, "Ya Muhammad, bagaimana kalau saya angkat gunung itu, saya timpahkan pada orang-orang yang melontari kamu hari ini?" Mako teppe bulu. Apa jawabannya Rasulullah? Jangan. Aja. Makkeda magi narempekko, makkeda de, taroni. Iya ko tania alena mateppe anakna utajeng. De upetturennu ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda Jibrilu, "Pekkoni ko makko toi anakna?" Aga jawaban Nabitta? "Apponapa." Dalam kitab kumpulan hadis qudsi, justru Nabi itu farafa'a yadaihi. Nakkai duai limanna Nabitta mello doang, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh, Puang, arengngi patunjuk, demi nisseng aro narempekka. Luar biasa, Nabitta irempekini, nillau doang mopi te madeceng. Yapo idi depa nairempekki, illau doang ni te sojo. Purami melli te motoro. Purami melli oto, tappa makaleleng sedding. Setena podo sojo. Magani sulama kecapa aja mende dalena. Nah, ini asa siriati. Nah, ini. Nah, oleh karena itu sini tomatoa malebbiking ki hadirin. Jadi, ale malebbina Nabitta, nappitangngi ro yasengnge asabbarakeng, gangkanna aga buana. Bennengngi wettuero nakkai bulu'e Jibril, napateppai manengngi tero wettue kira-kira niga namelo nadakwae Nabitta, dan bisa saja tidak ada yang sampai masuk Islam sampai sekarang. Nah, oleh karena itu sini teman-teman bikin kayak tidak. Lisuki pemenang okko salawat. Jadi itu salawat luar biasa. Iya. Jadi seddi tanra poji lori al malebbi Nabitta, yako yulle malai sara itu salawat. Jadi iya kongka tau yarea parengerang massalawa itu satu rahmat. Apa iya decengnge tabe. Namo yingerang ko degagai pammase melo e jamai, yingerra bammi. Tuh. Maderri tu kapang keri pallawangetta tingerra makkeda, "Oh, makanja ko tu massalawa," tapi dena yulle mala sara pagau. Magi degai pammasena Puang. Engka sitau mulle mingerrangi, yarete pammase nulle pagaui. Apallata imanu, siminggumi. Aji, bangsanana ko engka to mabbali bola masigi e, maka loppo taunna magala. Tapi de nengka rita tama masigi e, aja na tapusa. Tania aga lakanna tena tama masigi e, boda memenni. Tania aga lakanna, tania amegangenna duina tena tama masigi, aga pale pammasena Puangnge. Makanya kita yang hadir pada malam ini, insya Allah ada rahmat Allah sampai Anda bisa datang di sini. Iya. Saya pun juga dengan rahmat Allah, makanya aja lalo takkalupa pole pammasena Puangnge. Namo tu mabbicara, maromo tu kita takkalupa. Itu. Wih, accana anak tanah saya ini, ini namopa. Ih, takkalupa ni sapputa. Ih, wih, kanja'na gabata asita tu nase, ih, na digacau kan di kupagalu kukumu kampung, ih. Riolo pa na riolo. Racung asli manu pake. Ih, dena namainga, ih. Ih, ina tu pentingna, Pak, pammase itu tu mabbicara bawa tu ri mappalisu ku Puang, itu satu rahmat luar biasa. Tidak semua orang bisa bicara selalu bersandar kepada Allah. Tidak semua orang, Pak. Engka metto tau, iya ko makkedawi alhamdulillah, ina matti je singkang ero, alhamdulillah, engka kasi dalle pole ko Puang Allah Taala, insya Allah mesi ka jokka, turingkero maccio, itu satu rahmat bicara selalu bersandar kepada Allah. Iya. Magi tena tong makkeda, "Wi, accana anakta bu ko sikolangngi, wi, wenni-wenni tu kasi wello doang." Iya, wenni-wenni ka muto mattahajjukeng itu kasi terri-terri ka yolona Puangnge. Coba. Itu. Nah, inilah yang saya katakan tadi juga ini, bahwa de napanonnoi akuasanna Puang Allah Taala tanpa melibatkan usaha manusia. Nah, makanya tale sana itu. Mappanang ero, makkedaka, "Oki okko kamara e, sudahkah Anda berselawat? Ataukah sudahkah Anda berwudu? Ataukah sudahkah Anda salat? Ataukah sudahkah Anda menikah?" Pangka metto je tau, cama bini. Nah, itu yasengnge mabbene ibadah. Ibadah itu, ibadah terpanjang dalam hidup ini mabbene. Tapi iyana katai pajujju, Pak, mabbene, ca mabbene, naka matodina, ya, perlu dipertanyakan. Jangan sampai ada akhirat, tidak ada dunia. Ya, tentu tapahami kapang bahasaku. Iya. Jadi penting. Itu. Nah. Termasuk saya bisa contohkan lagi yang lain. Nabitta wettunna okko Mekkah, magi Naijello alena Halimatus Sa'diyah male Nabitta, nabawai lao Bani Sa'ad. Iyaro yasengnge Bani Sa'ad, kampung terpencil, jaraknya 180 kilo, jaraknya dari Mekah. Kampung-kampung. Janggai direkeng okkoe, okko Tana Toro. Tatoro narekeng Sidrap. Apa iya akkatellu na pole Tatoro, Pak. Sisebbu meni attampara to lettu langie. Pertama saya ke Tator itu mobil jeep. Taniana je lalang nolo tu. Utanai Pak anggota dewan waktu itu, laku, "Kamu gaji tau matu maringkalinga kuro, Pak Dewan?" Kelengka. Lettuki koro, katonga tau. Iya. Kenapa Nabi sampai harus diambil oleh Halimatus Sa'diyah? Magi Nabitta iye. Ternyata itu bukan sesuatu yang terjadi secara kebetulan, tapi meloi Puang Allah Ta'ala mappitangngi. Makkeda, "Yala patu sara gagai," makkeda, "Iyaro Nabitta passalai palle ko Mekah, dikhawatirkan kena pengaruh." Bawai lokko ro Bani Sa'ad, kampung-kampungnge. Di sana itu udaranya segar. Di sana itu banyak orang pasti berbicara. Di sana itu tidak banyak gangguan, tidak banyak gangguan. Ini satu hikmah. Iya, ko melo pikkiriki, makkeda iyaro Nabitta Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Mungkin ro monro tidak. Iyaro Puang Allah Ta'ala de nappitangngi akuasanna tanpa melibatkan usaha manusia. Alai iyatu Halimatus Sa'diyah, alai bawai lokko ro passalai, nakennami pengaruh. Apalagi bangsa nate. Yala pasara, engka pa usaha, termasuk anakta. De nulle madecengi wijai ko de niyala sarai metto. Isarai metto pa. Engka metto tau pasekali, nappai je kasi mattampu, de napaja naloloangi wettanna. Jaji si, de napaja nasare anakna, de naele-ele naseppung. Ko engka gurutta male wae, nalellu je gurutta ro, "Woi gurutta melo tulung akkasina, jappiangngi." Kan begitu, isi di mana usaha ero? Dan saya yakin usaha yang seperti ini yang selalu kita lakukan, insya Allah, de nitete Puang Allah Ta'ala kuragata, iya ko dega barakka nataroi. Nah, inilah kembali kepada salawat. Jadi intinya, pertama, perbanyak membaca salawat, insya Allah. Iya towi taro, iya ko malewe'ni, ai, samanna je tappang keparingerrangki. Contoh, dulu saya pelatihan di Jakarta, pelatihan terkait dengan air. Iya, makkeda koro biasa ro narasumber e, pabberewi anu ro makkeda, diusahakan setiap kali minum air ini jangan telan sebelum membaca salawat. Jadi wettu ero, Pak, biasa alhamdulillah, ina tu minum, saya salawat. Runtu toni siddi tomatoa, umurnya 80 tahun lebih, masih segar, masih kuat. Ternyata resepnya apa? Saya tanya, saya satu pesawat waktu ke Mekah. Makkedaka, "Aga tapake-pake, Wa?" Wih, luar biasa, tai. Artinya ada keajaiban saya lihat sama orang tua ini, padahal saya tanya dia, "Aga tapake-pake, Wa?" Naseddi tu kau pake-pake na, imi tu bawa nasinya, ku minunga, de wemma iwaiye, ko de napura ubaca salawat. Barakka salawat, Pak. Wah, 80 tahun lebih umurnya masih kuat. Iya, barakka dari salawat. Nah, engka tu siddi, ini sunnah Nabi, ya, oleh Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi mengajarkan ini. Iyako to bunga moto, sebelum berangkat sholat subuh, makanja tu to minum jolo. Kecuali kalau tidak puasa ya. Kecuali kalau yang puasa, mungkin mau puasa, usahakan juga sebelum makan. Carana iyaro, mabbismillaki jolo, nappa inung. Habis itu, alhamdulillah. Ya. Dan itu berulang tiga kali. Apa kata Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi? Ini ulama dunia ini. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi mengatakan, siapa dengan minum cara seperti ini, itulah cara Rasulullah minum. Bismillah, diletakkan lagi, alhamdulillah. Seakan-akan menikmati. Makkeda Syekh Mutawalli Asy'arawi, selama air itu masih ada dalam perutta, selama itu tidak mudah dipengaruhi oleh asyaitan. Tiga rakaat salawat, Pak. Jadi, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, turi engka paringerrangiki nasaba tabbiasani, iya, insyaallah. Makkotoro komika mabbajaju, tangan kanan masuk bismillah, tangan kiri baca selawat. Massulara makkotoro, apalagi ko idi makkunrai, wi, mega ladde talolong, Pak, mega ladde pakeatta. Iya. Apa tu berarti massalawat idi makkunrai, ko meloki mola iyaro nangngero wasengngero. Makkacamata bismillah. Alhamdulillah. Tadi saya pakai kacamata ini bismillah. Ini bukan kacamata buta. Iya. Nah, ini obat. Ya, bukan saya promosi, padahal itu kapal balu toh. Insyaallah. Nah, kembali kepada persoalan. Jadi, iya ko barakka'na salawat yakinga. Ajana iya ko iya, insyaallah pakkubanni he. Taniakani mabbacai. Sarakkangi ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, idi mani aga tarenga barakka lokko salawat." To? Tabacani bawang, sarakkanni ko Puang Allah Ta'ala. Saya bersalawat lillahi ta'ala sebagai bukti cinta kepada Rasulullah. Aja na makkeda meloka makko, melo makko, insyaallah. Barakka'na salawat. Terus kita lanjut ayat yang kedua. Aga sisambungenna iya ewe? "Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." Makkeda ti Puang Allah Ta'ala lanjutan ayat e, de napanonnoi paccallanna Puang Allah Ta'ala selama engkai tauwe kampongngero pada toba ri Puang Allah Ta'ala. Ah, perbanyak membaca astagfirullah. Tabe. Biasa tengkalinga iyatu makkeda iya ko napanonnoi paccallanna Puang Allah Ta'ala azabna siddi kampong, itu tidak jauh, itu disebabkan karena ulah perbuatan manusia. De namabela itu, Pak. Iya ko engka seddi musibah nonno seddi kampong, aja na tamabela, massappa makkeda magi-magi. Iyana tu yampengi ko Indonesia, Pak, saya minta maaf dengan sangat ini. Magi ko Indonesia samanne romero siteppa-teppa balae. Pada to tau peddi ulu, tania pabburana la seiringi. Jaji de napaja. Tau mapeddi ulu iyaro pabbura asam urat, pekko carana paja. Bettuanna bacaku makko iye. Ketika ada bencana yang selalu disalahkan itu apa? Alam, Pak. Tuh. Perhatikan ini. Ini adalah bencana alam. Tidak pernah terbalik bahwa ini terjadi karena ada maksiat di situ. Sehingga iyaro lasai de namelo paja. Apa tu riaseng bencana alam tu selalu alam disalahkan. Tidak pernah menyalahkan manusia yang ada di saat itu. Iya. Iya ko engka talleppo ajena aja lalo temu salang. Tuda-tudaki jolo, ranna-ranna aga jeru nangnge salaku la pura la welle nangnge nyano makkeda langka to aro tau mabolong. Iyana tu. Tajauh itu. Itu. Biasa ga tengkalinga falsafana bessi siba ajue. Nah, pura tu mappangewang ajue siba bessi, de to witai. Kalinga. Iya. Makkedai ajue, idi bessi, makanja tuo-tuoku tullo tosi ko tebbakka. Makkeda bessi, pakanja-kanjaki pakkitamu aju. Iya tongeng muga nasa manessai ko wettaka. Kede cocok ni, tapi kan nasa iya lai sorong ma. Kede niga soroko, makkeda iti pakkatennianna bangkungnge. Kede wi pangulu aju nasa anggota mato. Ternyata uniga. Jadi ketika ada kerusakan tidak perlu jauh-jauh, Pak. Wettunna teddeng amplinna masigi'e, okko Massepe, belum ada Al Hasyimiyah waktu itu, masjid yang sebelah sana, selatan. Iya wettuero teddenna amplinna masigi'e, paccappu, meloni mappangaji anggota ero, engka lo bolae, "Ustaz, teddeng amplinna masigi'e." Kai maneka? Kede meka mappangaji, de gaga je, subuh kasi nengka ko bolaero. Ai, tania tu mabela, iya tu. Ya, pura iya mappangaji ka. Engkana mi anu wettu ero ipake sementara. Tuwe pole ero mi e. Makkeda poka iya biasa ko engka tedde tu de na mabela pole masigi pun malai. Tami pole ku mi e. Mende. Mangoto ka lo Amparita, tappa engka tau yo siang otoang ko yoloku naseng, "Hei, pada naseng ko iya muteppu minung ini." Kada ka maneng ka. Na degaga aseng uteppu. Naseddi makkedaki naseng bali bolana masika. Jo, jo, coba itu tapi engka ga aseng uteppu. Coba na makkeda ka aseng to teppu. Makkeda ma, de na mabela tu pangani tu ampeli-peli masigi. Nomor siddi buttina maneng kanita goncinna. He. Dia nakenna siminggu. Laitikkengi iyaro nangnge tauwe. Iyaro malai. Mattengngangngi manontong okko lapangengnge paggolo naitikkang ko polisi. Ternyata alena malai. Ci, kenro monro bolana ero, ya macawe pole masigi e. Saya minta maaf ini. Nah, sekarang jadi iyaro yasengnge abala sining tomatoa malebbi kengka. Insya Allah, de napanonno Puang Allah Ta'ala rekko engka ro siddi kampong ro pada engkai toba ri Puang Allah Ta'ala. Perbanyak baca astagfirullah. Bahkan astagfirullah itu maloang na masakka na masagena barakka'na pada-pada barakka'na salawat. Jadi istighfar itu bukan hanya sekadar ucapan atau bahasa untuk tobat kepada Allah. Bennengnge iyaro bicara toba, zikir istighfar tobat itu kepada Allah. Iya ko mipikkiriki Nabitta, itu Nabitta tau yaddampengi dosana mappura laloe sibawa mangoloe. Magi pale Nabitta? Makkeda na hadisna, "Wallahi inni la astaghfiru wa atubu ilaih." Iya naseng de upaja toba milo dampeng ku Puang Allah Ta'ala. Berapa? Ada yang mengatakan sab'ina marrah, ekka 70. Engka to makkeda mi'ata marrah, bekka 100. Tidak perlu dipersoalkan. Ko mipikkiriki, magi Nabitta na bekka 100 toba'na, nabaca astagfirullah, na sementara Nabitta yaddampengi dosana mappura sibawa mangoloe. Ternyata narampe Nabitta na haddese'na, "Man aktsara minal istighfar," nigi-nigi to pamege baca astagfirullah, "ja'alallahu min kulli hammin faraja," ipassui pole siage eganna masalah. Iya ko engka masalata aja na tello massanro. Markota kaji naseng, Ustaz. Kaya semarkota naseng to marakko tajang. Dega pole jadi tollo massanro. Laku pekko pole ru sanro di penalakai. Kalau ada seandainya kene kita biasa makkutaka pekko ni sa ko najappiami weta wena inung-inung bara. Ya, barakka naseng napoji-poji kita engka. Tidak apa-apa. Tuh. Amu idi mi jappi we, bacangi Fatihah, niatkan, bacakan salawat, niatkan, "Ya Allah, mudah-mudahan dengan keberkahan salawat ini, dengan saya minum air ini, insya Allah datangkan jodohku dengan segera." Coba. Betulna nangero kongkereki markota, martonna marakko tajang. Gitu? Nah, jadi seddi agguruang nabbereang Nabitta makkeda, "Ko engka masalata, coba astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Nah, saya yakin semua yang hadir punya masalah. Engka mi de na mette-mette. Ada orang kecil masalahnya, tapi sepertinya besar dia hadapi. Ada orang besar masalahnya, tapi seperti tidak ada masalahnya. Nah, aku nih, kenapa bisa terjadi seperti ini? Itu bergantung kita menghadapi masalah. Iya ko yulle pahangi makkeda iyaro masalah engke kenna ka iya musti utarimai nasaba ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah sebesar apapun musibah itu tidak menjadi besar. Salah satu contoh. Engka iye malewa ucurita iye nasaba memang hikmahnya luar biasa, Pak. Engka seddi tau iyaro anakna kasi majjame okko rumah sakit tipe C. Setiap hari diantar oleh bapaknya. Setiap hari, bapakna tuli mantara lokko, Pak, majjama koro. Magi nengka seddi wettu de siseng ga kesempatanna bapakna. Pada akhirnya dipanggil tukang ojek. Ojek, antara anakku kasi, de nasempa bapakna, depa nalettu kecelakaan dan meninggal di tempat. Maka iyaro lapung anak-anak nangnge tuo lao, mate lisu, yantarani ko polisi. Begitu dapat ibunya, kebetulan ibu Nabi maccurita, makkedai, engkani naseng polisi, Ustaz. Kede, Bu, ibu ini punya anak namanya ini. Kede, iya. Kede, tabe, Bu, anakta kecelakaan dan meninggal di tempat. Apa jawabannya ibu ini? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyatu anakku saya ikhlas terima. Nasaba itu anakku naseng ajjalana metto na mubbi lokko tu, apa magai assessoi anakku naseng yantara aku bapakna, magi na de siseng ga kesempatanna. Magi nappanna kasi mangoje kecelakaan tu ni, de, ajjalana metto na tu mubbi ko tu. Sampai makkedai Pak Polisi, jadi, Bu, tabe, yang tukang ojek kita sudah amankan di kantor polisi. Apa jawabannya ibu ini? Tabe, Pak Polisi, aja lalo kasi tatikkeng itu pangojek, de nattungke itu kasi. Saya ikhlas menerima, damai, paleppai kasi. Kenapa? Musibah besar ini bisa jadi rahmat karena paham tentang ketentuan Allah. Ini perlu, Bapak sekalian, ipahangi to, iya, dia, maka pura mana itu natur Puang Allah Ta'ala. Itu. Pada akhirnya apa yang terjadi? Seperti tidak ada musibah. Iya. Kan itu sebenarnya tabe, tania aja itu ajalangnge sappa amateang, tania, tania, tania kecelakaan itu. Tania kecelakaan itu sappa amateang, tania to atoangengnge. Sappa amateang, tania to, magitu? Ah, betul-betul tidak. Melo kapa cappu baterena. Tania to tu, aga senna lasae sappa mate, tania. Tegalinga madecengi. Age pale sappa mateang, ajjalengnge sappa saba. Ya, jadi saya minta maaf ini. Jadi, yakko ipahangi iyaro makkeda pura maneng atur Puang Allah Ta'ala, tania je tu atoangengnge sappa amatea, tania kecelakaangnge sappa amatea, tania tu tu lasae sappa amatea. Agi pale, ajjalengnge sappa saba, nallalengi tena mate. Tegalinga moga? Ya, de, Pak, cakkaruduang maki. Ajjalengnge sappa saba, nallalengi tena mate. Kakko meloni Puang Allah Ta'ala male atanna, ni buarani saba, kan begitu, Pak. Apa bennengnge rissa makkeda, yako massuki matu, na kecelakaan kita mate, aja lalo massu yessoe. Pokokna urungi. Tapi de makkeda jalangnge lono mai okko ko monro matihi. Gitu. Jadi, ajjalengnge sappa saba nallalengi tena mate. Silolo-lolo te tu sipabbicara. Saya teringat itu Bapak yang hadir, Pak Kadir Buntu, toh? Orang Lotasalo Rappang kalau saya tidak salah beliau. Degaga tau mateppe ko masigi makkeda mate Pak Kadir Buntu nasaba alena masserri-serri purane sekkuru masigi e. Tette 2 wenni namoto teme majana seddi na mate. Idi kata mateppe. Apa iyaro di pemahamata turiasengngi makkeda malasa pi tena mate, matoa pi tena mate. Yapa ko matoa memang ni makkeda meni matoa memangngi. Hei, hei mate yanu. Siaga meji umuru'na ro naseng, ai, kepala rua naseng wedding memang. Makkuamiro. Jadi ini sini teman-teman lebih kayak ketika kita pahami bahwa semua ini diatur oleh Allah, demi na cocok idi to linoe, de to berusaha. Iya ko tulle pahangi sengi pappetotona Puang Allah Ta'ala, insya Allah sekian banyak masalah seperti tidak ada masalah. Bukan berarti tidak ada masalah, tapi mampu menyelesaikan masalah tanpa masalah. Bukan pegadaian. Itu. Itu. Nasambari baka motoro, paggadde baka, tomatoae. Marenna kasi ko tengnga tattanae. Larika massu kokkongngi tama bolae. Gilinga mite ro tomatoae leppengngi, lekeppung ko anakmu de lakki peddiri ammai, larika massu. Aja. Jokkani wa, jokkani. De tattungkai, jokkani. Tappa manyameng sedding. Pura laba nangnge tomatoae, tamaka mite tomatoae laleng ro, seppu-seppu serre'na, saya makanja ini sedding. Alhamdulillah. Saya yakin karena keikhlasan menerima ketentuan Allah. Iya. Mare mate ka okko lampu merah, tappa naleppo to ede pole monri. Noka, no to ero sapiri oto, oto penumpang kasi. Tappa makkeda de wattungkai, pa nakku jokkani pale, pa de tattungkai. Ami gore ko nattungkai tau. Kede pikkuni anu tekade iya pasiurusu. Artinya apa? Semua ini sudah diatur. Demi na cojo tu, de to berusaha. Artinya, bahasana dalle'e. Tongeng pura nappatentu Puang Allah Ta'ala dalle'ta, tapi engka yaseng wa yarzuqahu min haitsu la yahtasib. Engka yaseng dalle'ta ni sana-sana. Kan begitu? Jadi itu ka dalle maddupa-dupang. Engka dalle yakkuragai pa nengka pole, engka to dalle malomo engka pole, de to maladdaki berusaha. Engka to dalle tu siba lipusu nappa iruntu. Itu. Engka to dalle yaseng dalle tani sasa, de nengka nisangka ro polena. Iyana he termasuk orang yang ingin mendapatkan rezeki yang tak disangka-sangka. Kata Rasulullah dalam hadis ini, "Wa min kulli dikin makhraja." Nigi-nigi to pamegai baca astagfirullah, passui pole pakkacipirenna pakkalinonna. Coba-coba ni kongka melo pakkamaja, ma, meka makkamaja sikola, kuliahku. Wih, sangessu pi, Nak, tellungessu pi je. Insya Allah, Nak. Dengan keyakinan mengatakan, "Insya Allah, Nak." Engka mui jama-jama anu hallala, insya Allah. Coba astagfirullah. Iya. Engka to tau lo bolae, de ka gana runtu, jadi le pesantrengnge. Lettu ko pesantrengnge, depa natama ko ruangangnge, terrini. Kaya ata terri ko tu, Pak, mita manekki anak pesantrengnge, toloppo terri. Kak magaki, nasalai kak biniku. Makkeda kak lette lasanna ini. Jadi, naseng pekko carana Ustaz ro, dakku pake banniki, pada ko tasellaiwi. Apa patakkaboroka, manappa naketerri. I makkeda kak sellei banni, naseng uwi aja lalo kasi upoji Ustaz biniku. Engka mala lemmu podding lisu. Anakku biasa muki kejello masigi e, kadi alhamdulillah Ustaz, insyaallah. Kalau ni matu massempajang mangeribi, tabaca astagfirullah matteru lettu issa. Kadi iye, melo to Ustaz, makkadami iye, insyaallah. Kengka mupa ka? Maka ka kupu masuk subuh, lo tokki massempajang subuh, pura massempajang subuh, tabaca astagfirullah ke 100. Kadi iye. Kadi makkomi ka inaro jolo tamalkan, insyaallah. Walhasil lisuni kasi. Kira-kira engka siminggu kaparo mattelpongi. Makkeda, "Ustaz, natelepongi ka je biniku, nulli ka lo bolana, nakului lisu lalo lo, lo, lo." Barakkana na astagfirullah itu, nasa masiri ka, ka. Aja na masiri, bolana matotta talau loni. Barakkana astagfirullah, Pak. Iya. Engka to, to pole bolae kasi. Ibu-ibu, weh, tappa matterru terri ka, aja to terri, nasa engka ma paddoang Ustaz, melo tulu ka, mage nasa paddoang selingkuh. Alakku ligo runtu ya itu. Keni aga na pale Ustaz, selingkuh je lakiku. Mana kemana je naseng, kedo nangka na wija. Kama paddoang ka dito gasa di paddoang la bicara ogi ni. Iya, terus banyak membaca astagfirullah. Yang selanjutnya, assidekkangi. Barakka'na sidekkaku ko apa taggilinga ka lakiku. Tapi upoda mate makkeda ka detto ji tu tappa nawedding salalakkai. Agama masalah ampi i nampe ma selingkuh. Bettana dena makanja iyaro nangiro paladenanna, pangka tonga toji makkunri alena ji 01. I, makkeda kaga na pale unrute di nasa kosong-kosong mana iya. Dena tu gangka mu. Iya na kosong-kosong munrui di gangka ta. Lak bini negeri 01. Ina kena sama aku makkuani. Keboi, hebat tonga tu. Itu. Nah, ini kan pada lettu lasai, lettu lasana nang ini. Coba. Jadi insya Allah dengan astagfirullah. Saya selalu yakin dengan astagfirullah. Ya. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi engka hadere. Jadi intinna iye nangi dua, mari kita perbanyak membaca selawat minimal 100 kali dalam satu hari. Yang kedua, perbanyak membaca astagfirullah. Dan yang ketiga, tambahan satu ini adalah la ilaha illallah. Aja tallupai tellu. Iya ko melo tetta manengngi nangi malampe mupa, tapi cukupni pammasena Puang Allah Ta'ala, ampe makkada-kadangngi, tabaca banni astagfirullah, tabaca banni salawa, aja natakkada melo ka makkue, tabaca banni, sarakkanni ko Puangnge makkada, "Eh Puang, saya beristighfar, saya bersalawat, terserah apapun hasilnya kami siap menerima." Demikian saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.